Gundekî Êzdiya li Mîrgeha Şêxa tewafek wa heye. Hemû tewafên me piştî çarşemba ewilî ji Nîsana Şerqî û sersala Êzdiya ye tewaf dest pê dikin. Her îndekê yan çarşembekê li gundekî Êzdiya tewaf heye. Vêca li tewafa keyf û xweşî ye. Xizm û kesûkar ji gundê dorûber têne vî gundî îda wan, pîroziya wan, keyfxweşiya wan. Gelek xweşî, dîlan, stran û besta tewafê xwe dikin. Her wisa hindek gunda wekî gundê Xetarê, Boza û çend gundekî dî tariya siwar dikin. Tarî parçekî qimaşî rengawreng e ji nav mezarî yan qubê tîne derê gundî çarpêncek extiyarên gundî, rîspiyên gundî xweriyê danîne ser serê xwe û dene meydana xasê gundî û gundî jî tev de bi mizqutan û bi awaza dihol û zirnayê ku şazekî taybetî ye tewafê Êzdiya ve. Êzdî miletekî gelekî kevn e, ji mêj de Êzdiya Xwedê nasî. Em Êzdî ne, Ezdayî ne û bi aqilî nasî. Me heyv dît, me roj dît, me stêr dîtin, me baran dît, me bay dît, her yekî xwe dane kewne. Û me kê me got, ê ev nexir dayîn, ê ev kewne dayîn, ê ez dayîn, ew e Xwedê min, ew ê xwe dayîn, ê ez dayîn. Ewa ku em Êzidî an ku ez dayî an ku ew miletê Xwedê dayî. Her wisa me heft milyaket hene, Ezraîl, Cibraîl, Mîkaîl, Girdaîl, Şemxaîl, Ezazîl, Esrafîl. Ew in heraf melekê kebîr, berî xasa çendî bedîl rawestayne li hizreta milkê celîl. Ê keşwan heraf milyaketa ew e ê sucde bo Adem nebirî û Xwedê Teala rabû tokek stoyî kir gotî here min tu kiriye tawsî melek. Adem tu sucde bo xeyrî min nebir. Tu bi ezalî gotî gotî Xwedê Teala sucde bo te tu nêfere. Me gelek xas û bavçakê dihên li mîrgeha şêxa li Lalişê. Laliş Cihekî pîroz e li Meşkevin de. Çend got qewlê zebûnî meksûr de dibêjit Padşahê û heraf tiyar e. Espî mohra me ye, ew jî here Lalişa pîroz li geliyê Şîxan, Silêman, ji mîrgeha Şêxan li Iraqê. Çend extiyarê gundî xwariya ser serê wan û micêwir û qewlbêjê gundî Fîr'ewn û micêwir Siber pêşa wan de hest qewl û beyta dikin û pêşa xwariyê de kabaniya gundî jî Ya mala min jê wî tawabixûrê li gel têne di jor da xweriyê ser sindirûka Hecî Fêris Xasê gundê Xetarya Îranê. Wa xweriyê li ser xwe sala. Gundê Xetarê gundekî gelek kevn e. 3000 sal e. Pîr Elî, Feqîr Hesen, Qewar İlyas. Ev îxtîlawa û malawa û dewleta we biçike dest ve çiqasî bidanê vê qasî vê bixwînê. Gelê gundiya. Ev îxtîlawa û malawa û dewleta we. û biçûke tu ber çiqatî Xudanê ve tasê vexistî bi. Eveşkê Êzidîya Şerqê mêvanê Şêxadî Şoqetê Şêxadî Mîrê Şêxa li ber Şêxadî Xudanê ve tasê vexistî bi. شمس شمساني كت ملك شيخ سنواتاني كت حسن ممان بيراني كت شيخ بكر قاطاني كت. بلا خاطر جنج رافع رفع الكلم شي محمد يارون يا غايب خرندر ملك فخر الدين الجلمين المرسجاني كت. بلا خاطر دارا قوالا بيري كمال بيري ترجمال بوال شيقارا. سيد البدو ما كيستي سر ما خاصة بكرس هيبك قوال كوشي مطبخشي وكريت كرا برا برازا خزمة جينارا گوندیا. میوانه شیخادی چوقتا شیخادی ایزیدیا شرقی شامی میری شیخا. البر شیخادی حاصل بکا. وش قولي شيخ مندي فخران وراس مالي ميرا إيمانا وأمد كيمي شيخادي هري تماما. ورنا دخو شبابا. في البيت اللي ولا. اوسا مرقهية لا في زيت مرقهية قريت. جنگال نیدورا ها الله. من ربع هناك 10 ساعات من ربع تمامي زدينا. وقت كيف ود برسين ما شاء الله قال لك حالي واني خوش شوي شنغاري. جاءت في لبنان البركة مدى سلطان ذي شريف شريف يا شيخ عليه السلام. قبل خاطر ديوان عمر خالة زي وحسن جناري حج محمد الكبر زماني هاجالي مؤمن آل بكر بن بن بابير مقدار. قدرك وازر كان يا شيخ عليه السلام. قبل خاطر جاء مشهدي جاء حضرتي جاء عرفاتي دار بلد قريت لالشي يا شيخ علي شريعة تقول مسمار بصادة دايم برحنا شوق الشامي بكري من دولة خليفة عصر زمان دايم بن. قدم وقدوم طاوسة الشيخ علي دوخ شباب الشيخ علي الباند وآل باند روزي البيجي في مكاني. الشيخ عطا المنفذ الكرار براد رازع الخزمة جينار الإيزي شرقي شامي فاني شيخ علي جو قد شيخ علي ميري شيخا. زيد خلك علي فاني يا شيخ علي عليه السلام. يا شيخ علي ديوانا ديوانا رحمي مرازانا كسكي مراسكني تمرازي ويبكاي. كسي بنا خفر بنا توكسا وكسنة بانج رحمة صلى يا براد آخرت. ما شيخ علي وفيروزي بس. ما لام تيدا شيخ علي آغا بكا كندي تيدا شيخ علي قدام بكا شيخ علي بي مالي وبي كندي آغا خير وسلامة. Ya Şîxalî, bi saxî, bi silametî, bi dilxweşî, bi rûspîtî, tu deriyekî xêrê li vî miletî û li vî dînî vekî û tu li halê me û vî miletî û vî dînî bipirsî Êzidiyê şerq û şam, ya Rûsya, kî erdê Xwedê Şîxalî tu zû li halê me vî miletî û vî dînî bipirsî Êzidiyê şerq û şam. Yek wekîlê Melek Şêx Hesen a û Şêxê Wezîr ev serokêd miletên û rêberiya milet û qewlê Şîxalî li milet nû dikin. Rê û terîqêd milet nûjen dikin heta milet ji bîr neke, heta berê behtinê ji vî miletî negere û rêya xwe winda nekin. Da cirayê Şêx Şimsî mewcûd e, Şêxê Wezîrê di Şêxid Şemsa ji malê di Ocax. Avê hema mêrê Êzidî ye. Mêrê Êzidî hate ber vê Tawisê miraz xwest Şîxalî mewcûd e mirazê hasil bike. Tewsiyetê lê bikin û bila ew tewsiyetê heye girtin wê li wan ke. Ma divê wesiyetê me û îrşadê me neqil key bo miletê xwe li wê derê, çunku em destê me nagehtê, tu ji bedel me destê te digehte çend temam e. Wa min memnûn îm, Xudanê vê tazî duaçê te û duaçê wî miletî bitir û duaçê vî miletî bitir. Û gelek selavê me li wan ke û em dîsa duaçê li ber Şîxadî û Şemsê Dîn ji wan roj te re. Li ber vê tazî coka tawisa Şîxadî, Mîrê Şêx Ehmûd duaçê li wan. Micêwrê, Micêwrê berê şibakê ya berê şibakê ji mala Baawiya. Bazanê. Wekîl Reîs Tayfe Lêzîdiya. Wekîlê Reîs Tayfe Lêzîdiya ya. Qewal Îsmaîl min qeryet Bazanê. Ji Bazanê ya. Sinceq Begiyê ber Tawusê ya. Tawusê ma. Kurê Qewal Misêfir. Qewal Heco ya. Xidirê Berkatê Keso. Feqîr e. Şîxadî ilm teslîm kiriye, bend û taqetên xwe ew rê û terîqên Êzidiya dever û pîşî dike Işqebelî Şîxadî. Kî ji me xilmetek kir, rêyeke qenc kir Şîxadî teaba wî tune nabe û heqê wî winda nake. Di vî li dinyayê bieyîşin ew Êzidî li wê derê bieyîşin Şîxadî radiye bes Ew axireta xwe ji bîra nekin, xwe ji axiretê û Rebê xwe bêrecû nekin. Tiştê bi kêrî wan neyê lazim e nekin. Rêzê di amê bi kêr nayên. Rêz û terîqê di êzidiya rêzê di êzidiyayê di xasan e. Qanûnê di êzidiyayê di xasan e. Derew derew bi kêr nayê. Kivrî bi kêr nayê. Nebû bi kêr nayê. Zinê bi kêr nayê. Têkiliya amê û dinyayê û bistehbûnê bi kêr nayê. Naz lazim e li pê çavê di xwe çin. Lazim e li pê rêya xwe çin û li pê dînê xwe çin. Pê kilama îmam û baxwê di xwe çin. Û camêrên mewcûd in wê rê pîşî te kin û bila ji milet re bêjin. Dinya ji me re namîne em ê mirin kêr nayê min xwe ji axretê bêpa bikin. Ez vê lewzeta dinyayê. Rê rast e. Ne tiştekî veşartî ye. Teb'an terîqa me yî mekşûf e, terîqa êzîdiyatî. Şêx in, pîr in, mirîd in. Her yek û terîqeta xwe. Û hella hella dînî. Çend ji bo vê dîn qewî bikin û li wê dirkê teb'an te'del wenîne. Ne hêr be û ne wêr be. Çend ji bo vê halla halla bi şîxadî û halla halla bi rêya xwe. Ilmê Xwedê Teala dibêje pîrî hekîm birîndarî nexweş û derman kem bê xijda serî de bêtin hej. Alim hekîm e. Şe'b neseha e. Divê di usûla Xwedê û heqê Xwedê derman dînê bikin. Derman çi ye? Ilmê Xwedê Teala ye. Ew ilmê Xwedê Teala, alim, dibêjte cemahîr, ew cemêr de heq usûla şîxa dîbimeşin. Ew bi rê û rismê şîxa dîbimeşin û şîxayê dua li we têk de bikin. Wezî û sey bilind be. Ê bes. Belê. Lê Şîxalî Tuwî, Şêx Wezîra, Şêx Ebdullah, Şêx Derwêşa, Feqîr Xwedêdaya, Gavroya, Feqîr Se'doya, Feqîr tê de rûnişîna. Şêx im, pîr im, mirîd im, mêvanê Şîxalî ne. Kerem kin xêra Şîxanê bixwazin. Xudan marîfetî. Bi xidirê berkatê kesoy sekinya xulamtiya wî dike lazim e ew daxwazî. Bavê Qewal. Belê. Bi xêra Şîxadî sima qanûnî min dixwazin. Şîxadî qanûneke xêrê li nêv vî miletî de deyna li halê vî miletî û vî dînî û me guhdara wê zîdiya têk de bipirse. Ya Allah Şîxadî bikete qanûna xêrê. Ya Allah ya Şîxadî. Li vî miletî û li vê malê li Êzîdiya têk de. Ya Allah ya Şîxadî. Kerem ker. خاطر أنبياء أولياء شهداء صالح أبنياء مملكة خاصة قبل راكات ابتدى خاطر جج الرابعين درجه ميمير آمادي. هرهات كري بيري صراطة ملك بليري حباش. شيخ محمد يا رأي قدر من فرشين بيري بس جاديك. ابتدى خاطر دار قوالا بيري كما بزر جمال. اساس ما كشيخ الباشي خادي بسكن هي قوار ربر ما بقدر. قراب كچكا مازنا ايج شرقي شامي جو قتا شيخادي ميري شيخاج بالميقا حاصل بك. اشقوني شمد فراس مال مرا ايمان امد كيمي شيخادي تماما ورد ابو شباب. خلمتا قبول خد دعاء الخلمتا وبكا خلمتا وقبول بكا. باتا وصاب زربا وقوات إلين وشنقاري بيرن وعايدي شنقاري أبا عايدي ولاتي ديما في مرقها شرفدينا وجوق جمهيتنا دريه شرفدي وفي قبا شرفدينا قبا دين ازديايا دين ازديايا وأول حجاجيتين جاي شنغالي قبلته شمال. دين والفي دريرة درباز البان دريه مير أمادينا بيرا فاتا مغاريا دريه أمادينا ونوبدار أرض وأسمانا وحجا ازديايا ازديا دورو نيزين هچي ازدي أفديني وأنا. وآف محبودي وأنا وأسمد ولي شرف الدين مسيلاسي بحريما وأزي دعاتي جميع يزيدي دورو نيزيك. بربزانبا نفديني وأنا الجاي شنقال. عيد عرفاتا يزيدي تين دريه شرف الدين أبنو بدارا تين الفيدري أول توافد بان أفدريه أمادينا وها توافد بان. قال يزيدي ولاتا قال يزيدي ولاتا بزانبان وحجا يزيديايا وحجا ديني ويا. في حوشة شرفديت بين الفيدري زهرتيت بين. يا ملك شرفد. أفقبها شرفدينا. قبا دينا. مكاني سلابان تمام في مكاني سلابان وش تماما. يا ملك شرف يا تيجا بستريني شرفني وملت الغيادات ملت يا دور نيزي ملت يزي نابيزي تاوسي ملك شيرينا. Gelî Êzidiyê di welata, Êzidiyê dinyayê, Tirkiya, Sûriya, êd Elmanya, êd Rûsya, êd Qeza Şêxa, êd Çiyayê Şingalê, hela hela bi Xwedê bin û hela hela bi dînê xwe bin û hela hela bi navê Tawisî Melek û Êzidiyê xwe bin. Dînê we dînikî hêje ya û îşela hûn jê naxesirên û ji bîra mekin û rojeke wê rojek wê ê û xwedînê wa wê ro bê Xudan û hûn ê gihine miraz û dînê di xwe û Xudanê vî derî bi deriyê şerfediya û deriyê miraza ye û deriyê dînê we ye û dînê çendî Êzidî ye, dînê dîna ye, şerefe dîn e, şirîfê bi şerefa şerefê dîna ye, mehrî zeman e. Poşman mevan, gelî Êzidiya, li vê derê hûn hemû selavan û ji dala we temama mî zehretî bên û mî tiwafid bên û Xwedê bi we re bê û hela hela bi dînê xwe van, Zeylasê Şêx Behrî ma, Micêwir Mudweliyê Şerfedî ma, Reîsê ê dîn deriyê Şerfedî Çiyayê Şingalê miracîa wan ji Xwedê û Şerfedî û vî derî û min a û ew Şerfedî û Xudanê wa qirara dûr û nêzîk we Êzidiya bisitîne û her roj sibe û êvarê em jî mir hêviyê tîn û ji we re hêviyê ji Xwedê ev ji dal temam wekî deriyê Şerfedî tiwafû zaret bûyî. Ya Melek Şerf. Ya Melek Şerf. Ya Melek Şerfedîn. Ya Rabbî Şerfedîn. Ev stûna miraza ye. Stûna miraza ye. Daxilî quba Şerfedîn e. Navê wê stûna miraza ye. Mêrê Êzidî miraza xwe xwest wê jê re hasil ke. Îlasê Şêx Be'dî ma, Deriyê Şerfedî, Beştûna Miraza Sekinî ma, Hêviyê Kam, Vî Miletî Sitirînê, Êzidiyê Şerq û Şam, Êd Welata, Êd Dinyayê, Bi miraz, bi saxî û silametî, bigihene vî cî, bi xweşî, em yek û do bibînin û ji dara temama stûna Miraza Zaretîn û Mustafa. Ev perdê Şerfedîn in. Ê hat li ba perda zaretî bû, li vî derî zaretî bû, wekî bi saxî çoyî destê Şerfedî û gihiştî hedef û mirazê û xelat û siûd û îqbal ê Êzidiya ji ba Şerfedînê û diwabûn û zaretbûn a wiha ye. Ev deriyê rojhilat a, deriyê şerfediya, deriyê rojhilat a û ciyê ebadetê ya û sibe wê bara ebadetê mirov dika ber mala Şêxanê, ber bê nûra Şêşms, nûra Şêşmsa qeweta Xwedê ev navê Xwedê ya û mehbûdê di me nava deriyê rojhilat a em ebadeta xwe li ber vî derî dikin. Û ji dala we temama hûn li vî ciyê selawan li ber Şerfedî em ji we re dua çîna. Ev bizirxaneya tirayê Şerfedî tê pê têne gurîkirin. Ev bizirxana Şerfedîna û xêrê Êzidiyana bizirxaneya û ev çaya Şerfedînê û tê gurîkirin. Eva eva li vir tê gurîkirin. Bes heke êvar ba me ji we re gurî kir bayê dîsa em ê gurî kin bizane wer ev ser stûna miraza fetîlê Êzidiya têne gurîkirin û têne serakirin. Ya Şerfedî tu Êzidiya temamî bisitirînî. Gihişte vir û gihiştê û bêje Şerfedî nom dexîlê te wê va girêha lê dan xwe dexîlê Şerfedî kan weke çawa hûn xwe daxilî ku dikin dexîlê Şerfedî û dîn Şerfedî digihîlê hedef û mirazê û Şerfedî miraza wan hasil dike ev girê dexîl dexîlê Şerfedî ne. Ev zaretî bû ji deriyê Şerfedî diçine ber Pîrafat. Pîrafata Reîsê milyaketa navê Tawisî Meleka qeweta li bi Şerfedîn da li vî erdî wiha zaretî dibe. Ê temaman bigire. Ev deriyê Rojhilat a. Piştala Êzidiya temamî va. Qanûna Êzidiya ev e wiha zaretî dibin, wiha tiwafid bin. Bigir mixara Şerfedî ye. Ev medbexa Şerfedîn e. Şêrê şêşim sal Şerfedî de. Ji vî ev zaretî dibin ev pîrafat e. ev hat. Wextê rojê talî bû dinyayê çalka xwe perda xwe girê ser Êzidiya Çitirînê. Ev mixara Şerfedîn e. Roja Cumheya Şerfedî û Êzidî tên ber vê qubê û ber dînê xwe teqrîben meylûnik û bitir. Êzidî tên û kona vedigirin û şîlan û metbax mala kêma kêm dah duwansdah dibîha peza ser jê dikin û bi xêra Xwedê û Şerfedî û alem tê dixwe têne ber vê qubê û hilêla wê zêr e teqrîben 4 kêlo zêr in bi xêra Êzidiyaya û Êzidiya fi îhtiramê Şerfedî re kiriye û bisilman û filah û dinya û hikûmet tên û Êzidî wê rojê tiştekî dikenî zêde zêde xêr û qencî û îhtiram û ezîmeta dikenî Şerfedî re û dinyayê diezimînî. Sal Cumheya Şerfedî heye li meha heşt. Cumheya Şerfedî ye li meha heşt her sal. Li roja çarşemê û pêncşemê û înê. Cumheya û maşe leş Xwedê re bi meylûna beşertê. Heçê hat weke vê zehretbûna ma hûn bizaniben zehretî diben tewaf diben û xêr û qenciyê dikan ji Şerfedî re û ji dînê xwe re û daîm navê we Êzidiyê di welata jî tînên û ev hedî ji we Êzidiyê di welata re Tirkiya, Sûriya, li Elmanya, Rûsya heçî Êzidî li erdê Xwedê û heçî mihibê Êzidî û Tawisî me. Eva berê eva rêya me Êzidxanê bû em dewara tatîn paya tatîne hêra. Eva hinê silavga Şîxaca, silavga Codê Tixubaya em hêra. Û eva hinê noyê dê mira Şêx Derwêş e, Şêxê Mala Mîra ye, eva Cemal e kurê Celal Begê ye, eva Xelefa kurê Xidirî Mam Xidir e, medresekî î medreseya şebabekî î Êzidiya ye ew şik. Û eva silavga ya Codê Tixuba ye. Piştman. Lê Şêx Derwêş. Xerîbo êvara xewa çavê min nayê û pêr û terazul ezmana bilind bûn qurexê we'dî bala xwe dayê xerîbo lo hey lo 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 Li heyfa min te vê heyfê Dehêt wekî Denûl Misrî Mîr Birahîmê Adema Extiyarêt Giran Mîrêt Adê Ewan derga textê bayê Xorisanê dana dijmîriyatiya xwe berdaya û berê xwe dana lalişa nûranî pala xwe da xim û xiyalêt vê dinyayê hey xerîbo lo hey lo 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 lo. Xerîbo bisikir Mekka û Medîna. û birê xwe bi çiyayê Şingalê me tena çilmêra Hale me bi hale Mîr Birahîmê Adem Adenûl Misrî Babî Denwê Şexsiyarê Adir û Mîrê Adir Tenxa Text û Baz Kurdistanê kirin. Xerîbekî minî xerîba li te texetxeya ke dewla li şar û lîne xerîba la ya la la la. Ez ê çoma serê wî çiyayî min seyraneke xweş kir û ez ê serê silavga cotê xwe va rûniştê min temaşeyê lal şar û nanî xeml û xêza gula geş kir hey xerîbo lo hey lo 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 û min rê nîstêret esmana xelb li şevê direş kir. Lê bila halê me bi halê derwêşê Şamê be tu gî misî Mîr Birahîmê Adema û ewa derga text û payê Xoristanê dane dijmîriyatiya xwe berdaya û berê xwe dana lalişa nûranî ber boxira xwe meşkên hey xerîbo lo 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 lo. Xerîba xerîbin xerîbin dinya nazine xerîba nehele. Oza çi mala şixe dide delalganê min gorî û zince quba spî nehlere wan zerden xerîba la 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 la. Û halem xerîba timo time vay. حالة ما بحالة أمير إبراهيم يا ما نون المصري بابي دربا تركات تقطبات خرستان كرين حيفا متى حيفا جوانا وقت اخوانا قاري وبرا خوش بها دنيا يا ذر القران خريبا لا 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 لا. خريبا وزا شما سليم جاي مسيرانك تشكي وزي سري صلاب جوتي قبار ونشتي ومتى ما شيء لا لشان نوراني خمر خزاوي يقول لك خريبولو هلو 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 ومريد استريت عصمان اخذ بالشفيقير بلا حالي ما بحالي درويش شامي ماو. نهيت وقدر المسلم إبراهيم آدم اختيارات جرامي عادي. درگاه تخطو خورسان دانا دشمنیات یا خو بردایا و بره خدا نا لالشان نورانی بر بوغنا خوب ریگر خریبولو هلو هلو هلو. هاي البطاطا خلص هاي البطاطا. هيلا بي دل بارا بخما أزيل أرجع طرف دنيا قرياب شو حقي متل طرف من ما قوبانا قادل هلو لو لو. داي بينا داي قال بجيد قزي بش بيشا صفر كيشا بصبيان قال بخوش الله بجا خوش عبد اليوم رابكام عبد اليوم لا بجي مكاني كان يقول قرارة تلك المداي تقول مزلا بش تبساق بموت تبساق بنين عبد الله عمره بيجي داي بينا لا بجي تنا ما جرى قريب كراسة بي آدم آي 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 قوبان قدل بينو لو لو. I love it. أقلم أقلم بخرج ترابام دي میرے خود نے لال شنورانی پالا خوب دی نباز کے سرے میں سرمایہ گوبان قدل بھیلو لو لو. داشنا دایکان لابجد گوزے بش میں پیشا سفر کیشا بسد شرک لابج خوش آمدل عمرہ مکہ بادل عمرہ لابج مکانے وكان يقولون قرارة درجل من داي تقول لا لا مش ساخ ما ساخ بنهم عبد الله عمر بيجي داي بين لا مش شو صغرا قيامة قد قد هي كوبر قادل هي لو لو لو. هلا بين قلنقا قلنقا قيمني صاب ذرايا سماء قربان مالا شيخ دلال شدقران أو سماء القوالان فقيرات قرر قبرت لمي لا بنا جمع شاب دلوم رافن كان لا بنيا من كل ذاك ذاك بنا لا بنيا ثمر بشام شباجر قبرت لمي لا لا هي لا بنيا بيرانا مسكينة شيخ على شمسانا هي جاقت يا مچنا جاقت يا قبر نگرجانم او خیری و خوشی بخور بران کلو غمش دای بیره کاتر هلانا کوانا دلم هلالا لا. هلا بشري اقلنق اقلنق في محبتي وكرم قام ذي جناس نيجينا مشد بري خوب دني لالشان نوراني بالا خوب دني لباس كيف قبلتي كوانا قادلم هلولو لو. داي بنا داي قال بجيد قوزي بش بيشا سفر كيشا بصو بزيارة قال بجي خوش عبد اليوم را بكم عبد اليوم را لا بجي مكاني وكان يقول قراني تلقى من داي تقول بسلام لا بجي بساق ما موت بساق بنهم عبد الله عمر بيجي داي بنا لا بجي تبيشا سفر قيامة قد قدنا هي كوما قادلم هي لو لو لو. ها چای مشروقیانا او بجنی چای مشروقیا و اوا چای عرفاتیا اوا خوارتر چای عرفاتیا الخوارتر ورا او چای روژا شیخادی خو کریه شوال و کریه پزی اینا وی چای هنه و خاصت گلیه لارشه چونه پیشه گو شوال گویادی بردتا پاوانی. Wextê çûne pêşiyê paşî Melik Şêxsin nasî. Nasî û hingî Şêxsim du gurikî nan berdana du gurikî nan berdana pezê wî. Ewî du sey berdana gurgê wî. Û kerameta yê ku du ceribandin hingî Şîxadî xwe pê da naskirin got ez Şîxadî me. Eva ew çiyayê Hezretê ye. Û ev çiyaya eve çiyayê Mişetê ye. Eve dibêjine vî çiyayê Mişetê seraser çiyayê Mişetê ye. Eve Mişet e. Ey Sultana, Ey Sultana, Vay Aziz Mala Babe Mino Babe Qudr Rahmana Mire Qalandara Hey Lemin Lal Yabur Diwan Yabur Yor Mergah Yabur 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 Ya bin daime Sultan Şikha Yerhamu derda dermana Ya ya Ay dermana Fakir Ay Azizi Mala Babe Mino Babe Kalbe Mira Mira Kalandara Ay Min Hay Laleş Yabo Divan Yabo Ya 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 Şehida, Şehida Ay Aziz Mala Babe Mino Babe Mirida Mire Kalandara Ay Lemin Hay Şehida, Şehida Ay Aziz Mala Babe Mino Babe Mirida Mire Kalandara Lale Yabo Divan Yabo Dergah Yabo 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 Hey Aziz yo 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 أو الحزاب أبدا أي بدا الدنيا القرد حقا يحب وجور زور تحيا يا يا عيني برا برا يا هي برێ ئەڤەر رێیا مە بوو رێیا مەرگا شیخادی بوو ئەدوێرە رات هاتین هەر سەرە سلاڤگا جۆتێت خوبا عالمێت ما نەعام عالما و قەول بێژێت ما دەسب قەولات کرد هەتانەکێ ئەم تاتینە vê derê. ئەڤە بنەغلی لاشانیانە و ئەم تاتین ئەڤ ئێکژێ شێخ دەروێشە مرا شێخی مالا میرایە ئەڤ ئێکژێ خەلەفێ کوڕێ مام خدرا خەلکێ ئێسمنەیە مدەرەسەکی ئێسیایە تاالبە ئەڤ جەمالا کوڕێ جەلال بەگەیە برای تەحسین بەگێ براڤە برازێ تەحسین بەگەیە وەڤە زارۆکێت مالا فەقیری لەگەڵ ما ئەمێت هاتین ئەڤە ڕیا قەدیمام تێ هاتین داهون ئێزیدخانە بزانن ئەم چیای رات هاتین و چوین بەرێ نۆ تڕمپێلایە نۆ لەوکی بەرێ یە کەرە بکەن. لەگەی میرا. Baba min hûn di rêz bayne biaşin ba. A Feqîr Heciya kurê Feqîr Şemo ya alimeke jê Êzidiya Feqîrê Şîxace û alima û berê qafiya mirazaya Heca Mêrê Êzidiya erd û ezman ji berê qafiya mirazaya cê mirazê ya. Ev bavê Şêx e, extiyarê mergehê ye, ser sicara mala Qerfilê rûnişte ser cihê Delîla. Bavê Şêx e, extiyarê mergehê ye. Berê wî dikefte. Min hêre lazim e bisekinîn. Ev Qewa Silêman a mezinê qewala ye. Reîsê qewala wextê mirasê dînî mala Şêxanî. Bavê Çawîşe xizmeta Şîxa dike gava mergeçe Bavê Çawîşe Çawîşê merga Şîxa diya xizmê Êzîdiya kurê Celal Bega Cemala. Berê xwe bide bêje ve Cemal. Ve Cemala kurê Celal Begê kurê Qewal Silêmana vê re hatiya. Navê wî Dasin e. Dasin e navê wî Dasin e. Kurê bavê Şêxa. Ev deriyê Şeswar e. Deriyê Şeswar e. Feqîr Heciya deriyê Şeswar e. Ev bavê Şêxa. Ev mezinê qewaya ye Qewa Silêman. Ev çawîşê mergehê ye bavê Çawîş e. Ev doşkê qewala ye wextê semayê mala Şîxanî dikin. Ewa dara qewala ye Pîr Kemal e. Qewal bibûnî semayê dibêjin wextê îbadeta dînî mala Şîxanî tê qewala. Nîşana stiyayê sa. نشانة ملك الزين. نشانة ملك الزين. نشانة ملك الزين. أما جاء اختيار على جسد جاء اختياري مرقهية. جاء اختياري مرقهية. ناني وقت تیرے جمعہ و نانی خوتین تے ذاتی نے۔ أما نشانة خضر ياس وخضر نبي. أما خضر ياس وخضر نبي. كرمك. كرمك ولا هنا. أما صندوق عيزية. أما تانجو حليت شيخ هذه نفسه. وقت السماء. شيخ هذه وقت السماء وقت فقيه. كرمك. ورا. ديوانا ميرايا. رجع شيخ هادي عليه السلام هاتي. أبا جرمشناوية وأبا ديوان خاناوية. أبا جي بري شباكي. جي بري شباكي هنا شباكي. تجمع شيخ. أبا جمع بري شباكي هنا شباكي. هنا رنشت أبا مجلساوي. أبا ديوان خانة شيخ. ديوانا بري شباكي. كرمك. أبا دي يسبيان. قلبة تنكري زمزمة زمزمة فردها. الجامعي. أبا زمزمة. ونزم قصب. ونزم قصب. بلا جبتور بلا زمزمة حاجة ميري إيزديا. أبا جي زمزمة كي كسكي ميري زيادة حلال. أبا زمزمة. Eva roja şêxê Bexdayê hatine cengî Şîxadî hatine vê derê û ew Şîxadî rûniştin û Şîxadî keramet û batin jê re îna derê û ev ava wekazê xwe li berî da ji Hicazê av kêşa hêra. Tizbî wekazê Seyd Ehmed el Kebîr Hicazê bûn ser binta Ke'betillê bûn ber mengî pêyê di evê re hatin. Ava Şîxayî bi wan av îna. Paşî ev şikefta Zimzimê tijî av bû. Wextê tijî av bû û rê nebû biçin. Wan ewa gotê şêxa gotê Me'wed av avdê me xwe tisînin. Îna Mehme Reşan gotê gelî şêxa. Şîxa dî av îna û berdan li we ya. Îna goya şîxayî çendî ku sehîdî ne wê dendeket bineyne ku Hezretê Paşayê meteqa da avê berdanê nîna. Şîxa dî pinara deng li avê kira avê darsat berkê kir çû bedera. Û av ço û şêxê Bexdayê hatine hêra û Şîxadî keramet risalet nîşê kir. Mekanê Şîxadê ji ebaletawî bû wextê ewil hatî. Û çend Êzidiyên Elmanya hemû li vê derê sela bûn. Êzidiyên Elmanya hemû li hêra sela, kiçik, mezin, jin, zelam, zarok. Û bi sekine bigire dest. Amîn amîn îmedan Şemsedîn Fexredîn Nasirî Cadîn Şêşim Seqwedadîn. Sultan Şîxa Îtan Şil Axrîn Xêra Bidî Şera Wergin Heq Hemdullah Rebbil Alemîn Ya Şîxa Dî Aleyku Selam Ma dereke dixwazî rehmeta Şîxa Dî Emrede Emelê Şêx Xisên El ber keremeta Şêşim Ya Şîxa Dî Aleyku Selam Be qedrê berê Şêx Hemed Hesin Dina Hesin Pîrê Gindirê Şîxa Sûka Marîfetê Kiriya Sê Malê Dadiya Ev qedrê malê xelîfet ya Şîxanî aleykum selam. Be qedrê Cesûrraqê Şîxanî, Kab û Mixarê Şîxanî, Qubûlêlê Şîxayî, Derga Ciwanê Şîxadî, Simat û Bisatê tu dayîm ya Şîxanî aleykum selam. Be qedrê Şêx Berka, Şêx Misafir, Şêx Mûsê Ezelî, Şêx Simalê Ezelî, Şêx û Bekirê Feqî Stêrz, Dîwana Berê Şibakê, Xasel be Şîxayî bi qedrê û qîmet ya Şîxanî aleykum selam. Be qedrê Melik Şêx Husên, Melik Şêx Fedî, Şêx Birayim Xwedî Tava Bîr Navderî Xan Dawdî Bizir Ma Kaniya Kulava Pîr Şerefî Mêravî Henne û Merhena. Ev qedrê me dê mala veke ya Şîxanî aleykum selam. Be qedrê Çilê Kaniya Esmî Êzdîne Mîr Qibidin Bidro Sice Êzdîne Nasirî Êzdîne Şêx Mendê Fexra Xatûna Fexra Fexrê Tadiya. Çilmêr eşkef daxa Şîxanî Xasil be Şîxayî bi qedr û qîmet ya Şîxanî aleykum selam. Be qedrê Şêx Alê Şemsa, Şêx Evindê Şemsa, Şêx Hesinê Şemsa, Şêx Babikê Şemsa, Amadîn û Babadînê Şemsa, Şêx Xidir û Şêx Tokilê Şemsa, Şems û Fexred Mîr el Dîwanê Feqîra, Êl Daherê, Êl Batinê Xasil be Şîxayî bi qedr û qîmet ya Şîxanî aleykum selam. Be qedrê mêrê merga Şîxa di esil me man Mehme Reşan Îsivî Hecî Mehmed Bîrî Mehmed Memê Şivan Gavanê Zerza Çilê Şîxanî Çilê Melî Şêx Xisên Xasil be Şîxayî bi qedr û qîmet ya Şîxanî aleykum selam. Be qedrê mêrê civata Boza Ruwenî dikevnê 60 deşta bêbanê Hecî Elî bi hedrê Hecî Recîb Bêrsikî Şêmsele Xebûnê Rêya Şêxê Hesen Hesîn ber kerema Şêx Mehemîd Xwatî Hecî Fêrizkê ya Şîxanî aleykum selam. Be qedrê mêrê tabeka Şamê Şêx Rûmî Şingalî bi Qetar Baba Şêx Misirî Sûrî Şêx Eqlî Meçî Bîr Eqlî Babî Şêx Cemalîn El Ebrî Seydî Hena Seydî Mena Şêx Kera Şêx Qesab Luqmedîn Şêx Cemaldîn Ebdurrehman Baba Hecî Necar Pîrê Libna Ber keremata Siltanê Şêrî Şêrî ya Şîxanî aleykum selam. Kêm Şîxay temaman Şîxanî kota xêr kerem ka. Çêjim Sultaniyet Sultan Şîxayê Taşalaqî Xêra Xwedayê Şerabê Heq Elhemdullah Reb Alemîna Şîxadê Aleyhî Selam. Malik Fazl Ehmed Şîxadî Ibn Seyd Melik Şêx Husên Ev bi kerema Şêxê Şîxadê Aleyhî Selam. بقدر صراطي شفائي كالنور شفائي ودلي شفائي وداني شفائي أسماء بساط الدماء شفائي عليك السلام بقدر الشيخ حسن دمع حسن إدريس راسو معرفة الياس مالي وقدر الشيخ بلقا الشيخ مصاب الشيخ مساعد الشيخ اسماعيل الشيخ فبستاجر من شوية خاصة الشيخ علي بن يا شيخ علي عليه السلام. مقر الشيخ علي شمسة الشيخ أبو شمسة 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 عبد علي شمسة آمد بابا شمسة شيخ شكر شمسة شمس الفقيرات والفقيرات. دحر الوطن خاصة الشيخ علي قدر قيمتنا شيخ علي عليه السلام. بقد جلكان ناسي استن بالقدس شيخ الناس في شيخ من دفاع شيخ من خراج قيمتنا شيخ علي عليه السلام. وقد من المرقها شيخاني حسن ماما محمر الشعب سيدي حاج محمد بن محمد بن شبان وابا زلزال جنين شيخاني جنين بن شمسان خاصة الشيخاني قد قيمت فيها شيخاني عليه السلام. لقد يجري موسى شاس وتجتمع بين حجي عن علي بعد حجي من المستكيع شيخ مش الأحمر شيخ عسل عسنية ابن مشيخ محمد غادي حبيب برسكيا شيخ علي عليك السلام علي عليك السلام. لقد بلغوا الخازي وحسب سنان الحاج محمد بن زماني هاجر من على كل الفقر حاج باب باب الجاش كراب رب راس البلدان جدار الانتشاف مشاهير من الشيخ زيد الحليم يا شيخ علي عليه السلام. أبغى تبنى خزنا زيتا شيخات يا بوشرا لقد مالا شيخات حمات لقد خزن ويها بري معلقة بري مرازع أو شو أو شو بري معلقة البدري. بري زيت تبني بوشرا. وأبا نوش زيتات. وقنديل زيت. حمود تجينا حساب. كلام دور. أبو. Xizîna zeytê ya qendîlê? Zeytê ya bo çiralixê şîxan ya bi hem derek tijî niha. Ev hemû tijî niha. Eve swarêd mala Adyan in. Eve nîşana swarêd mala Adyan in, wiha swarêd mala Adyan. Eve sinduroka xerqe ne tê ser ha. Xerqê Nûranî ne ser. Eve şuraqa şehîda. Eve doşkê şehîda. Eve eve qebrê şehîda. Bêj qebrê şehîda. Eve eve ruaqa şerfedîna. Kerem ke. Eve berê wek ya şîxa dî. Eve birka gaykujê ye. Eve cihê xerqa û çêkirinê ye. Eve wiha bi kuçikê henê ê xerqa ye lê reş dikin. Û eve birka gaykujê ye. Were. Eve dicila şîxacî ye. Eve metbexa şîxacî şîlanayî pêdikelînê. Her salê carekê Bavê Şêx bi Êzidiya ve, bi xilmetkara ve, bi koçeka ve sê roja dê çinê. Her salê li heyva Adarê sê roja dê çina dara û xola bo şîlana Şîxayê tînê. Eva bo şîlana Şîxacê, eva bo zadê mala Şîxacê, bo mêvanê Şîxacê û bo sefîlê Şîxacê û tene zad dê şewitînê. Tê teref. Da ya pêşmata şîxazê ye. Eva av têra tê, eva cêkî hênike û xoş e. Eva deriyê deriyê ê zimzimê têre re çine zor. Êzîdxane hemû têre re çine zor. Eva deriyê zimzimê ye. Êzîdxane hemû di vir re çine zor. Deriyê dî re derdikeve. Deriyê dî re derdikeve. STS ma xeşî xadî. Ev cê berata ye, berata ji vir tene alemê. Her kesekî divêt tête hêre berata bi xwe stînin ji ber şîxadî ev dikê kê. Guş guş ez dibêjime vê heba guş guş çî kesekî ku hêdî giran bûn dê çeke vê avê dê guhê xwe qet dê xwe dê şîxayî nekeve derman. Dibêjine vê heba guş guş. Eva dermanê guhêt giran e. Eva eva ava eva jor da tê ji birka Nasir dî tê, ji cer tê. Melek Şêx Hesen a wan Eva deriyê Şêx Hesen a, eva xudanê ê Şêx Derwêş e. Xudanê Şêx Derwêş Şêxê Mala Mîr e. Kerem. Eva berî Şêx Hesen Şêxê ê Mala Mîr a ye. Eva deriyê berî Şêx Hesen e. Kerem. Ya Melek Şêx Hesen. Pisê sora eve şi pisê melî Şêx Sine. Yanî kurê wî ya. Eve deriyê Şêx Musê Sorê. Demsanî hemê ya. Çend çawîş û pêşîmam û fiqra têre da diveşartîne. Eva qebrê dan û têre da. Keçê qedim guhast. Eva aydê ê sefîla ya, aydê ê çawîş ya. Eva Êzdînemîr, dibêjine Êzdînemîr bavê baba. Eva ma eva bavê Şemsanî Hema ya. Dê kerem ke. Eva aydê bavê çawîş eva hesaba xudanê wî ya. Dê kerem ke. Dê tu jî ziyartî ba. A mala Şêşimsa. Eva eva dayîra Şêşimsa, sêdera Şêşimsa. Eva şêşim meferê vî miletî ya. Şêşim sa. Şêşim meferê vî miletî ya. Ya şêşim li halê vî dinî, li halê vî miletî pirsî ye beşim. Tu çavê rehmê li vî miletî birînî ya şêşim sa. Eva toberka şêşim sa her kesekî êzdî bê piçekê di eniya xwe bide ya baş e. Eva toberka sexrî cin e. Eva li hêra. Eva her kesekî bê piçekê di eniya xwe bide ya baş e. Tê kerem kir. Xatuna Fexraya. Ava cê berat e, berat ji vê şikeftê têne girtin wa di pişt de. Beratê Şîxanê hemû tu wê şikeftê çêdibin. Çend beratên Êzîdxanê hemû heyne. Ew cê berat e lê kerem. Xatuna Fexraya her helmeteke şikeftê ber biçûkî xêrekê li gel Xatuna Fexra dikin, belkî Xatuna Fexra mirazan hasil kat. Ava Ev deşka Xatuna Fexraya bab. Ev ne dike? Ez bila lazim misal. Ê kerem kerem. Ev deriyê şex Medir Şêx Fexra. Ya Şêx Mend Paşa. Ya Şêx Mend û Şêx Fexra. Ev deriyê Şêx Mend û Şêx Fexra. Mixare keşke mixare. Mixare dûr. Eva kaniya spiya, eva mohra erd û esmana ya. Eva kaniya spî, eva mohra mêrê Êzidiya. Ya kaniya spî û kerem kirina wê mohra Quran. Eva ava kaniya spiya, eva mohra mêrê Êzidiya. Sala, eyd sala, şehrê Îmam Taşî Merheba Qatar Seferî de. Hola, hola Sultan Yezîd ev şah Şîxanî bir Şêx Silêdî Codê Quranê hola, hola. Sala Êzdiyên Almanya, Êzdiyên Tirkiya, Êzdiyên Rûsya, Êzdiyên Sûriya, Êzdiyên Iraqê hemar hêre bin, sala Xudan îmana li hêre bin. Eva avakariya spîya bin heta ser çiqasî derda. Pîroz bin, pîroz bin, mubarek bin. Spîya mêre ji bin silavga ya em çûyne wê derê ji bin wê silavgehê tê de. Eva ji quba felekê tê de vava. Bêjin ava quba felekê tê de kaniya spî. Eva mohra mêrê Êzidiya. Heta ser çi qasî derda ya Xwedê dê kerem xwe ya Xwedê. Eva doşkê eva doşkê ê berê şibakê ya. Wextê cemayê berê şibakê. Ez extiyarê mextiyarê mergeyê me, ez bi Zeciyê Zelîl e, ez reîs ruhanî dînî me, leqebê min Bava Şêx e. Ana be? Yê bax. Bi nisbeta min ez Qewa Silêmanê kurê Qewa Sibû û mezinê Qewala me û umûrê Qewala di destê min de teban Qewal bê min neşte erdekî tawuz Qewal dernakevin ez tesbîr dikim umûrê dînî. Ez bavê çawîşê û xadimê Şîxadî ma, xadimê vê malê ma û ez xadimê miletî me û miletî me û xizmeta Şîxadî dike nava 43 sal e risqê min bi vê malê. Ez Feqîr Hecî me, kurê Feqîr Şemo, Feqîrê Şîxadî. Eva hemê hewa min fam kiriye û heta vêga ez di dayîra Şîxadî de û nav ciwamêra de û nav alima de û nav extiyara de û ilmê Xwedê mayê pirsî û em me xizmeta Şîxadî wa kirî hewa bîra min tê û bavên me kirîne û bavîrên me xizmeta Şîxadî kirîne em dayîra Şîxadî de şo dikin şolê me em Xudan xerqe û libasî û noka bi halê hazir yanî em îmametiya miletî dikin bi çî xulametiya miletî xizmeta miletî bi ilmê Xwedê em ê xizmetê dikin û heke xêr û şer çêbûn muhtacî me bûn em çî xizmeta Xwedê dikin. Ez Hesên im, kurê Feqîr Hesen im, kurê kurê metbexçiyê mala Şîxadî me, di mala Şîxadî mewcûdîn daîma. Şêx Derwêş im, dweliyê mala Şêx Hesenê im, şêxê mala Mîra me wextê wacibê dînî min cê bû. Min cê were mala Şêx Hesen. Bavê Qewal, çawa em ebadeta Xwedê Teala dikin? Nisba Xwedê, Xwedê xaliq e, ne mexlûq e. Belê. Xwedê kewnê erd û ezmana xulqand û kewn xulqand û çî qas mexlûqet li erdê Xwedê Teala Xwedê xulqandin. Fe îbadeta Xwedê ferz e ser mexlûqê wî. Belê. Fe çawa edyan hemû li pê Xwedê çin, fe nefs terîqa em jî pê Xwedê çin. Nefsa rê. Fe Xwedê Xwedê xaliq e hemû milyaket xulqandin û beşer xulqand û. Îns û cins û teyr û tewa xulqandin fe em hemû çî qas mexlûq teb'î Xwedê ye û îbadeta Xwedê ferz e ser me. Qewal mêrê Êzidî wekî îbadeta Xwedê diket. Çend cara rojê diket û her neqil berê xwe ku binte. Nisbe îbadetê ferz e li me sê car e. Em sê cara dikin. Û berê xwe em têne rojê. Subê rojhilat û hêvarê rojhilat. Û heke bi şev bit. Heke bi şev bit rojhilat. Heke roj nebit rojhilat. Bavê Qewal. Xwedê Teala çend milyaket xulqandiye? Walla milyaketê êt resmî heft in. Û teb'an Tawsî Melek reîsê wan e. Bavê Qewal, dereca Tawsî Melek li nav milyaketa û li Xwedê çi tişt e? Tawsî Melek teb'an reîsê milyaketa ye û Tawsî Melek piştî Xwedê Tawsî Melek e. Bes Xwedê xaliq e û Tawsî Melek mexlûq e. Bavê Qewal, Xwedê Me got Xaliqê erd û ezman e. Erê il diyanetê me ev dinya, erd, ezman, stêr, heyv çawa li jinan? Mûcibî diyanetê me Rebbil Alemîn du rek xulqanî. Belê. Xwedê du rek xulqanî. Bi Xwedê ser ser wê du rê sekinî bû. Teb'an midekey gelek. Û Xwedê deng be'dî midekî deng du rê kir dur bijiya û bû behr. Av ji durê bijiya bû behr. Ew behr Xwedê Teala hêvên havêtê meyî bû bi erd. Û duxanek jê rabû, dîkolek jê rabû ji wê sura Xwedê havêtê behrê. Ew dîkol ezmana bû ezman. Mûcibî îtîqadê dînê êzidî ye. Û Xwedê piştî hingî milyaket xulqandin, milyaket xulqandin û beşer xulqand û Adem xulqand û kewnê dinyayê çêkir. Bavê Qewal, Xwedê Teala doj û behişt xulqandin. Ji ber çî? Teb'an wextê Xwedê beşer xulqand, wextê Xwedê beşer xulqand, Xwedê zanî beşer dê guneha bikin. Eger guneh kirin û îqaba te wî lazim li axretê be. Nefs û temayil be. Li axretê be. Fe li axretê heke doje û cehennem nebit, cihê xweşî nebit û cihê wekî sicnê nebit çawa dê dê ket? Yanî heke doje nebit û li behişt nebit însan çawa dê ji Xwedê tirsin? Eger ne ji dojê, ne ji behiştê be, beşer ji Xwedê natirse. Hesêba Xwedê nake. Xwedê xulqand bû teqîben beşer dî. Ev vê baş e, beş cî ye û vê xerab e cehenem cî ye. Elm dibêjin. Li nav gelek dîna ku ev beşerê Xwedê ji Hawa û Adem e. Erê em Êzidî ji Hawa û Ademî an ji xêrî wî ne. Û kî ye? Yanî her diyanetekî îtîqadek heye û rêyek heye. Rê diyaneta hemû ne wek yek e. Em îtîrafê Adem nakeyn ala esas em ne ji Adem in. Û rêya me em ne ji Adem in. Û horiyekî ji behiştê bo şehîd înan û em şehîd çêbûn. Nisbetî Mekkê tiştekî me tê de heye berê niho. Nisba bisilmana û diyanetê bisilmana tiştekî me têde nîne û me çu îlaqe digel nîne. Bes em ê ji yekî cî piçek îhtimam wayê dikeyn bo xatira Brahîm Xelîl. Ala esas mala Brahîm Xelîl bû. Bes ji vê nehiyê piçik em îhtiram dikeyn wekî dî çu îlaqete me pê nîne û çu me têde nîne. Bavê Qewal, Madem Brahîm Xelîl wesa li wê derkê bû ji ber wî yanî ya me û Mekkê. Çi elaqa me Êzîdiya Brahîm Xelîl e? Brahîm Xelîl ewî xwe fedayî kir bo Xwedê û ewî wî wextî berî hemû kesî Xwedê nas kir. Ewî Xwedê nas kir. Û Brahîm Xelîl berî hemû ediyana ye. Fala piştî wî hatin û cihû piştî wî hatin û misilman piştî wî hatin û teb'an Şîxadî jî nisba Şîxadî piştî wî hatiye. Belê. Fe hemû edyan îhtîrama Brahîm Xelîl dikin lê bo xatira Xwedê û kurê Xwedê ser çêkiriba bo na xatira navê Xwedê û xwe fedayî kir bo Xwedê. Fe edyan hemû ne, ne bes em em tenê, hemû kes îtîrafê Brahîm Xelîl dikin. Fe em jî bo xatira wê galgalê îtîrafê Brahîm Xelîl dikin. Qewal. Em sê roja rojiyê digirîn êd resmî. Ewa netse em bo kê digirîn? Halê hazir rojê di me bi navê Êzî ne. Me rojê di me qedîm in berî Êzî ne. Berî Êzîdiyê em tên binaxîn. Û teb'an rojî hemû bo Xwedê ye. Îbadet û rojî hemû bo Xwedê ye. Bo Xwedê ye. Wekî çawa em digirîn Êzî jî wekî me bo Xwedê ye. Û şîxan jî wekî me bo Xwedê ye. Îbadet û rojî hemû bo Xwedê ye ne bo kesekî ye. Bes bi navê şexsekî ye teb'an navê wî ew em Êzidî ne navê wî ser. Em bi berî Êzîdiyê tu dibêjî rojî mewcûd. Bavê Qewad Şîxadî kî ye û çî bo vî miletî kiriye? Walla bi nisba Şîxadî teqrîben tasîsen xwe gelek jêş dikiriye. Yanî eger tu meznekî rakey ew tu mixtarekî bedil key hinek qewanîne dê bedil ket hineka diyê bedil key. Bes teb'an ne hemû hemû qewanîn. Me berî Şîxadî dîn hebû. Wemit mewcûd bû vî çiyayê wemit mewcûd bû. Û Şîxadî teb'an li Sûriyê fehlen dihat û Şîxadî em dîtîn û ew tabi'ê dînê me bû. Û ewî xwe qebûl kir Hekarî, Hekarî eşîreka meşhûr in li menteqê em ji ber Hekara. Ewî got ez ê Hekarî bim. Û ew tabi'ê me bû, tabi'ê dînê me bû. Û teb'an Xwedê keramet dabûnê û mirovekî li Xwedê qîmet û xatir bû. Û me qebûl kir meslê xwe bi xatira kerametê. Bavê Qewal, Îda Heciya ya me û bisulmana li gelê ke. Ji ber çi? Wellahî yanî gerek ba ne li gelê ke. Û ji nehiya bisulmana çi îlaqeta me gel Îda Heciya nîne. Bes Îda Heciya teb'an Melik Şêx Hisin îne wema. Îda Heciya û Şerbera. Û cemaeta me qebûl kirin ji ber çi? Lê Îda Heciya bo xatira Îbrahîm Xelîl. Ne bo ne ji ber Bisilmanan ne ji ber Muhammed. Îda Heciya dikin bo xatira Îbrahîm Xelîl bo Smayîl dikin. Bo Smayîl dikin. Yanî Îda Heciya ya Smayîl e û ya Îbrahîm Xelîl e. Bi xatira Îbrahîmê hatiye xweş ezman e. Kerem na ez li gel te me. Nizba me em Îda Heciya dikirin îhtîraman bo Îbrahîm Xelîl. Ne ji ber Bisilmane elaqeta me bi Bisilmane nîne. Bavê Qewal. Gelek carî di qewlê me de tewê me de tê Şemsanî, Adanî, Qatanî, Pîranî eve çî ne û pêşkê ne û kengî peyda bûne? Eve teb'an teqsîmê me ê şêx û pîran e. Me şêx wê tey sê qebîle ne û her sê qebîle êk şêkî ne zewce. Êk Şemsanî ye û êk Adanî ye û Qatanî ye. Teb'an Şemsanî ser navê Şemsanî ye mala Şêx Şims in û Adanî ser navê Şîxadî ne yanî Adî Adî Şîxadî û Qatanî ser mala Qatanî mala Mîr Îbrahîm û Mîr Mîr Derwêş Adem û nizba Şêxatiyê Şêx Ûbekir reîsê wan e Şêx Ûbekir reîsê wan e li Lalişê lêre ziyaret û ev teqsîmen wextê Şîxatî çê ev û pîranî teb'an pîr teqsîm teb'an li wextê piştî Şîxatê çê bû li wextê Şêx Şims û Melik Şêx Sin çê bû. Adanî mala Melik Şêx Sin û cemaeta wî ne. Şemsanî Şêx Şims û cemaeta wî ne. Pîranî tabi'ê Hesin Mema reîsê wan e û Qatanî Şêx Ûbekir reîsê wan e. Bavê Qewal, Sersala me her wiha lazim kete çarşewba serê Nîsanê. Ew ji kengî bo çi bû? Walla çarşem bû û îda teban em dibêjin serê sal yanî sersal e, serê sala me ye û nik me geleka mezin e û geleka muqeddes e û ev ye qedîm e berî Şîxadê mewcûd bûye û ne şert e li çarşembûyê, ji çarşembokê kefte serê Nîsanê û me etûl ji çarşembûyê hêla yanî çêdibû dayme serê Nîsanê be. Baş me ewil rohimî çarşemba serê Nîsanê fedayê min hêlan çarşembûyê û ya qedîm me berî Şîxadê û îdeke ji çend îdiyet me hema nik mamoste re. Giş ulemeyê me dibêjin îda tawsî melek. Bavê Qewal, Meyviyê tu bo me diyar key mêrê êzidî her kî êzidî bit wekî emrê Xwedê diket û heta hedûse diken çî tiştî li pê ê gora lazim e û diken? Wellahî mêrê êzidî teb'an mesela mirinê gelek in ne ne yek bend yanî ew ê tê gelek in. Berî hemû tiştî. Hege kefte ber mirinê mêrê Êzidî û zanîn tê mirin, lazim birayê wî axretê hazir bit yan şêxê wî. Em dibêjinê ev axraykê lazim berata şîxadî û hinek av nêvê tû bide berî bimirin. Yan birayê wî axretê yan şêxê wî. Belê. Û hege mir, teb'an cilkê spiyê di êzdiyatî lazim bo re bînin, heta yê êzdiyat destê xwe dirûtî. Cenab dixêr milet dirûtî. Toka toka tawsî milet Teb'an ev tiştekî ferz e toka êzî, cenab dibê toka êzî. Bê toka êzî mirî cenab. Nisba mirî wekî min wê te ta, hega şêxê wî lazim bêt av lêvirî bike pî ber te şîxadî û hega emrê Xwedê kir dê bene xaniyekî bişot. Teb'an berê yan textek borat înan yan deriyê xanekî vedikirin ser şûştin. Ser şûştin. Û lazim şêxê wî bêt bişot. Heke şêxê wî ney mewcûd bit, çi şêxê pîrê mewcûd bit li menteqeyê bêt bişot. Li eşkefê bêt bişot. Hema şûşt cilkê spî ferztirin ji hemû tiştî. Nikme cilkê bes spî, cawê spî. Derpê, kiras, cawê spî û gora Yanî teb'an spî meqbûltir e ji hemû tiştî. Çi cil li ber kin bes hemû lazim spî. Pantelon û ma pantelon şirwal ew nîne. Bes kiras û derkê spî yê diqedîn li ber bikin û kifin bikin kifnê spî û veşin. Wekî min wetî te bi nisba mirî teb'an tiştê spî cawê spî fertir e ji hemû tiştî. Berê qatekî cilkê spî lê kin, piştîkî kifin lê kin û piştî kifin nikma tabût nîne. Nemeraya wî kuştî bê, ew li bajêrekî bimrê, nik van tabûtê nake. Serdara hildigirîn û dibeyna ber xasekî vedişêrîn, teb'an qewale bi def û şibab û bi qewl vedişêrin. Û şêxê wî wextê de têline tirbê de, lazim yan birayê wî axretê yan şêxê wî girêya serê wî bikin. Berî berî heqê pêda bikin. Tiştê memnû teb'an şekal çênabe. Yanî piştî piştî kifirên turûn çênabe tiştek. Şekal guneyê ne heval. Yanî tu sobe tu biçî erdekî muqedes bê bala şîxayî tu qeyî şekal dikî xwe bikey fe wê derkê tirb nikmeyê muqedes e bala xwediyê tişte tişte ye. Xêrî şekal çênabe. Emme zêr ne gunhe ye. Bes nikma dananê boçî belaş derî çit bite ax nikma min qebûl nake. Qewat. Min dîtiye hindek cara piçûkek di emrê xwe dê ket. Ewî piçûkî ve naşêrin heke ney sunet kirî, bile sunet ket. Çî mana wê ye? Walla tewan nikma yanî mêrê êzidî lazim bête sunet kirin. Ji mûciba şerîeta ma û terîqeta ma û ji wextê şîxa de heta niha lazim mêrê êzidî bête sunet kirin. Sunet yanî çêna dibe sunet. Bavê qewalmêrê Êzidî nabitî bê gîrvan, toq. Teban eva yanî şertek ji şertê dînê me ye û Êzidî teqrîben nate nasîn bê girîvanê. Yanî berê zemanê berê Êzidî nedihate nasîn ille bi girîvanê wî. Û girîvan berê çênet bû eyalê te bidirût. Yan xwişka te ya xretê yan şêxê te girîvanê te veke dibidirût. Bes niha û edet betal bû malê te dirût. Berê ille lazim yan şêxê wî yan bi xwişka wî ya xretê di girîvanê wî çêbû. Û ferz li ser vê Êzidî. Bavê qewal nisbetî simbêla mêrê Êzidî lazim î bi simbêl bit. Û em bînîn hindek heke meselen têkiliya baciryatiyê kir û desthavê te simbêlê dixwe û kêm kirin ne başî behsê dikin. Ji ber çî? Wellahî tu zanî simbêla li me ferz e. Û simbêl ne bes li me tune. Birê çend edyanê di alemê hemû birî û simbêl bin û em jî em hemû birî û simbêl bin. Fe çend zeman wê têt teqedem çêdibin, gelek adetê dînî zeîf dibin. Ev tiştekî tebîî ye li dinyayê edî. Ema simbêl hinek me ferz bûn berê li êzîdiya û lazal ferz in yanî. Û ferz bûn hemû diyanete ne bes li me bi tenê. Bes tîn wextê dî dinya qet teqedim bit û teqedimî çêbit û ev tiştê hosa zeîf bit. Ema ne bes li hemû diyanete ev tişt hebû. Ne bes berê nik me bi tenê. Belê. Babê feqîr nik me rûniştiya û ez xelqê wî yê ciwanî di ber da dibînim. Bo me nabî jî mana vî xerqeyî çi ye û feqîr dibe xwe dike li tinê ji ber çi? Wellahî eslê xerqe, xerqe libsê derwêşa ye. Kesê vî xerqeyî li xwe biket teqrîben lazim dinya terk bike. Yanî xweşî terk bike. Xwe ji xweşiyê dûr ket û ezabê bi ruha xwe biket. Yanî berê wextê ev xerqe li xwe kirî bibin ev ev herî wosayê stûr. Û ezabê bi xwe bikin da nêzîkî Xwedê bikin. Yanî nik derwêşa û nik berê îbadeta Xwedê dikin. Çend beşer dûrî xweşiyê bit û dûrî milezê bit hind nêzîkî Xwedê dibin. Fa eva libsê derwêşa ye, divên ezabê bi xwe bikin nêrî xwe nêzîkî Xwedê bikin. Babê Qewal Beratê her werin bînîn meselen mala Şîxadî, tawsa Şîxadî wekî digerê Beratê didin ew ji ber çi? Walla eva bi îtîbara tezkira Şîxadî ye. Mêrê Êzidî ferel wî çawa dayma gî lastê wî dabit lazim beratek berîka wî dabit. Û însanê nikma mûcibî diyanetê me û îtîqada me însan bi kefta tengavê beratê ziyaretî bet û bakete tawsî melek bi seda not şolî lazim çêbit. Evet, şu têde. Li bavê qewal. No li beratê min got li gel tawsa Şîxalî de ye. Tawsê geriyana wê ji kengî ve ye û çî wezîfeta wê ye? Walla ya tawsa piştî Şîxalî ên ku li wextê Şêşim Somê bi sesena û piştî wan çêbû. Berê sabit bûn ziyarete li nedikeftin. Herêkê çirayekê li ber bû, wî vêxistî bû dernedikeftin. Piştî ev neçûn, rabûn ev ne nîşanê Şîxadî ne û muqeddes bûn û qîmetê wan li Cêlalî gelek hebû. Rabûn gêran, gêranên nav miletî, hem qewel gel bigirên, rêya Şîxadî nîşan miletî bikin û rêya dînê wan nîşan bikin, heta dînê xwe ji bîr nekin û em ev ne digeriyan heft welat me hebûn, her welatekî sinceqek xwe re bîrin. Bavê qewal me tu gêj kirî bi van pirsyara. Berî biçekê em çûne Zimzimê. Me divêt em bizanîn boçî Zimzime û çiya me ye Êzidiya. Ama nisba Zimzimê teban wextê Şîxadî hatî işkeft bû yê bê av yê hişk bû. Û ew cihê Şîxadî bû, Şîxadî îbadet tê de dikir. Cihê Şîxadî bû, Şîxadî îbadet di wê şikeftê de dikir. Û li wextê Şêxê di Bexdayê hatin, ji Bexdayê hatine ku wî dê kerametê wî ceribînin, ew dê wî ji mintiqê rakin. Av Şîxadî xwastin ke nebêja xwe pê bikin, gotê eger û ne bi keramet in û bi xwe bi avê bîne we. Teban wan got neqarîn. Şîxadî deng rabû sekinî û bakira Xwedê û bakira Tawsî Melek û deng li çiyayê kir, çiya teqiya, şikeft teqiya û av bihat, derkeft. Û Şîxadî ev av îna û ev şikefta Şîxadî cihê îbadeta Şîxadî ye, hingî navê kirine Zemzem. Yanî av bi erebî Zemzem yanî av derkeft. Me divêt tu Mîrî wezîfeta wî û êd wekî wî êdî ser dînî mesûliyeta van bo me ron kir. Nisba diyanetî yanî nisba wezîfeta dînê diyanetê Êzidiyan teb'an piştî Şîxadî, Emîr û cemaeta wî ê dînî teb'an meclisa dînî heye ji wextê Şîxadî hate niho û mîrê Şêxa ke ew reîs e. û reîsê Êzidîya Hema ye û di meclisa dînî de Mîr Hac heye wekîlê Mîrê Şêxa ye, ew reîsê meclisa dînî ye û meclisa dînî şekil kiriye ji pêşî me û ji Babê Şêx û Şêxê Werzîr û ji Meznê Qewale. Fe her kesekî mesûlê cemeta xwe ye. Meselen pêşî me mesûlê Adanî ye Hema Şêxê Şêx Hisne Hema Adanî ye û Babê Şêx mesûlê xilmetkara ye û koçeka ye û extiyara ye û Şêxê Wezîr mesûlê Şemsaniyê ye û mezinê Qewala teban mesûlê Qewala Hema ye û ev ne ev e meclisa dînî hukm li mewzifê dînî li Êzidî Hema dikin û Mîrê Şêxa reîsê hemû kar e. Bavê Qewal. Ji van daîmen em bîn mala Şîxadî, metbexçî wê hey û bavê çawîş. Wezîfetê di her du ka çi tişt e? Walla bi nisbe metbexçî, metbexçî bi îtîbara feqîr e, bi xirqe lazim li vê malê be. Ew li wacibê vê malê rabe. Metbexçî ev e bi îtîbara wekîlê Mîr Hac e. Ew mîr, mîrê mezin e sexte. Ew li vê malê, îdareta vê malê, çiraya vê xet, îdareta vê malê hemû ket ser. Lazim feqîrekî bi xerqe bit li vê malê rûniştî. Ji qedîm de, ji wextê şîxa lê bahoza ye. Ala esas xaes bi xerqe bûn. Îdaretê vê malê dikirin bi xerqe bûn. Û bi nisba çawî jî. Ew ji qedîm de çawîş lazim kur bit neyzewicîne. Û teb'an wezîfetê tu iltizamê tu heyne li mala Şîxadiya ewî teqrîbenî daîmî ye. Welew metbexçî metbexçî ji berê bedel nedibû. Bes halê hazir metbexçî wê bedel dibe. Çawîş mewcûde daîmî ye. Fe ev mala teqrîben ew mesela beyta subê bit, beyta hêvarî bit tiştê diyanetî teb'an aîdê wî ne. Eş wezîfeteke qedîm e ya wî lazim li vê malê bit û lazim neyzewicî bit kurd. Û tabi'ê babî jî ye teb'an. Tabi'ê îxtiyarî ye. Brother qal me tu aciz kirî gelek. Em geriyayn dîsa em çûyne Kaniya Spî. Û gelek qewlê me da têt Kaniya Spî. Bo me peyda nakey diyar nakey bo me Kaniya Spî çawa peyda bûye û çi tişt e bo mêrê Êzidî. Wellahî tu zanî hemû edyana Furûs wê tê de heyn û erdê muqedes wê tê de heyn. Belê. Kaniya Spî mora Êzdiya ye. Yanî çî kesê teb'an ê dûr ê ne negehte ziyareta wî çi. Ema çî kesê qer digehte ziyaret yanî ferz e li wî çênabit ille piçûkê xwe bixwe dike. Mêrê Êzidî çênabit bimirit ney morkî bit. Vê ava Kaniya Spî lezim bête morkirin. Yê destê wî bigehte. Ha û av ev Kaniya Spî teb'an nikma ye muqedes e û geleke nikma ye mezin. Û mora mêrê Êzidî ye. Bi qewan nisbetî mara mêrê Êzidî wekî dizewicin. Resmîyen ye çawa ne? Walla resmîyen lazim berê marê nik Şêxê Şêxisna çêke. Teb'an Şêxê Şêxisna ew mixewirên vî tiştî ye. Ev ji aîdê wan e. Piştî nik Şêxê Şêxisna helal ken dînî ye biçin hikûmetê secil kin. Babê qewan nav me Êzidîya wehey her helbet mêrê Êzidî bê şêx nabin. Şêxê wekî tê de malayî piçûkê dibîjin biskayî bigire. Ew çî mane ye? Wellahî beş qedîm de ji wextê şîxa dî hata niho her şêx lazim her mirîdek lazim li şêxê xwe piska piçûkê xwe bigire. Ewa tiştekî qedîm e ji wextê şîxa dî ye. Yanî wekî sunet çawa nik me ferz e bisk ji koseyê ferz e. Bavê qewan. Teqrîben hemû edyana kitêb wê tê. Yanî wekî Tewrat e, Încîl e, Quran e, Zebûr e. Me kîtabeke hosayê muqedes heye, nîne. Heke hebû çi lê hat û çi ye navê wê? Wellahî teban diyanet bê kîtab çi ne hemû diyaneta kîtab wê heye. Û kîtaba me yek resmî Mishefa Reş e û Celûm. Mishefa Reş û Celûm. Mishefa Roş yanî. Lê bes vê neqlê tu zanî ji wextê Melik Şêx Hesen hate îro teqrîben eva 700 sal, 600 sal şer li ser serê me bû hata tu xwe li nivîs. Yanî hata Tirkiye întîha nebû hema daimen şer bû ser serê me. Û her ro ferman bû her ro şer bû. Fe ji vî şerî vî îstîhadê ser me de hatî ne kitêbê me ma hemû çon û kefne destê xelkê tiştek nekbe nema. Yanû gelek welatê me bi salê çar cara welat xerab dibûn, gund xerab dibûn. Di jiyanê şikefta de, di nav dara de ji vî fermanê dewleta û fermanê musilman hatîne ser Êzîdiya fek kitabê me çon ji destên me derket. No halê hezî kitab ne. Ebadet û mehûm hêlan me betal kir. Ne, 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 kitab çon, ilmê baqî mewcûd e. Bavê qal pisyara kedîma heye. Ez bînim vê welatê menteqa me, welat şêxî, nav qayîdya baskî tuaf û tey. Çî mana van tuafa ye el hêre heyn û li çiyayê Şingalê hêla Êzdiya walê nînin. Wellahî Şingalê wehey Şerfedînî mewcûd e, du sê qubê twana heyn navê wan dikene cema, ew spîkirin. Quba spî dike. Çi salê carekê çi nebe. Ema nisba tuafa me li biharê çê dibin, ava bes li mergeha Şîxadî. Eyn revê erdî nîne tişkî. Bes li mergeha Şîxadî tuafa heye. Bavê Qewal. Em Êzidî li Nîsanê bûka naguhêzîn. An dê berî Nîsanê beyn, an dê xîne piştî Nîsanê. Ji ber çi? Walla ev edet hinek me qedîm e û ez bawer dikim ev edet heta ji berî Şîxadî mewcûd e û lazal hinek me li Başîk û Behzan hatan hîveka Nîsanê çênabin tu biçî axê axekê bi kolî bo biçûkê xwe bînî ew bo mala xwe axê bînî. Heta ax kolan memnû e. Heta 15 Nîsanê. Heta derê geçînê me. Heta 15 Nîsanê heta ax kolan memnû e. Û ev tiştekî qedîm e ji berî Şîxadî mewcûd e. Ew tiştekî me'lûm e. Bavê qewa. Ew peyva nexweş û êzidiya hemû wiha ye. Boçî êzidî hemû ji wê peyvê nexweş dibin? Wellahî ev tiştekî diyar e yanî. Yanî mena wê diyar e. Tawsî Melek ne şexsekî edetî ye. Milyaket e û reîsê milyakete ye û piştî Xwedê tê. Wî sax. Ha û emalê wî hemû tifaxir in bi raya Xwedê tiştek raya Xwedê muxalefe nekiriye. Û êk bêt navekî ney baş bo re bêjit ev qebûl nake. Navê wî diyar ê mezin e û navekî xirab wî bi nav kin û vî navê xirab em vî navê ew dibêjin em vî navê qebûl nakin. Ev nav ji qîmetê wî kêm dikin. Yanî yekî wekî şerîf bit yê mezin bit tu rabî navekî kiçik lê bikey navek bêjî ev filan diz e. Babo ev e mîr e dibêjin wele diz e. Ew şilatî ye heş e filan. Kes vî navê xirab li xwe qebûl nake. Ew î şerîr e. Fetawsîmelekî diyar e mana. Reîsê miyaketa em navê wî heqî qebûl dikin, em vî em navê pîs lê bikin bibin heşerî qebûl nakin. Bavê Qewal, Koçek li nav me êzdiya berê gelek zav bûn. Fe wezîfeta koçekî heye, nîne û çawa koçek û kî koçek e? Walla nisba koçeka yanî kelîmeta koçek yanî eva ev nav em nizanin mesela Tirkiye, Farsî, Kurdî nizanin mana navî çi ye. Bes wacibê koçekiyê yanî mana berê koçek çavrê min Xudan kerem bû. Yanî Xwedê tîna ber çavê wan koçek xweş dikan bo Xwedê xizmeta mala Şîxadî dikir, xizmeta xasa dikir, xizmeta dînî dikir xweş dikan bo rêya dînetî bo dînî. Û saniyen xeyb nik hebû. Tu çobaya te gotbaye meselen bo min birêne kurê min hinda bû. Ew bo min rêne kurê min nesax e. Tu got sebeb nesaxiya te filan tişt e. Kurê te wê hinda wî filan erdê ye. Tu dizanîn yanî tu dizanîn ne mana te nezanîn. Bes no vê saetê batin nikebû bes no. Batina Xwedê li xwe. Ema niho koçek dikê min vê halê hazir dikê min ev tiştê kê min. Ev qewal li kol Başikê û Bazanê her yekê îxtiyarê xwe wê heye. Ew çi maneyê li wê dertinê heye û li xêr der nîne û çi mane wê îxtiyarê li welatê şêx nînin. Ev Başik û Bazan welatê şêx e. Başik û Behzan Başik û Behzan tu dibêjî boçî îxtiyar li Başik û Behzan heyne boçî li erdekê dî heye. Başik û Behzan piştî ziyaretê nisbe êzidiya merkezeke qedîm e piştî ziyaret Başik û Behzan tê. Lê li wextê ziyaret xirab bûy Şêşims hate Behzanê û Melik Şêx Sin çû Başikê cemaetê diwan û qewal hemû Başik û Behzan. Û merkeza dînî bû Başik û Behzan. Fe her du extiyar, her du gundê mezin in, eva îtîmada êzdiyayek bi tirş hemû êzdiyar van her du gunda ye. Û her du extiyar hesab ke wekîlê extiyarê mergehê ne. Êk wekîlê extiyarê mergehê li Behzanê ye, êk wekîlê extiyarê mergehê li Başikê ye. Û her du tabi'ê extiyarê mergehê ne meclisa wî ne. Bavê qewal û îhsaiyeke ye ku êzidî hejmara wan li Iraqê çend in? Xwedê îhsaya mezbût teb'an me nîne, em neqarîn. Bes teqrîbîyen mirov diqarit yanî bizan tiştekî ema îhsaya mezbût teb'an hikûmet nadet yanî. Fikrîyen yanî. Qewal îdêt me êd resmî kî ji wan in? Îdêt me îdêt êzidiya êd resmî. Ewwel sersal e. Serê salê eva îdeke me muqeddese mezin e. Salê, çarşemba serê nîsanê eva îda me ye, îdeke mezin e, ewwel îd ya me eva ye. Piştî wî tê rojiyê têzî û tê cemaya Şîxadî. Û îda çilê havînê û îda çilê zivistanê û îda Xidil Yas û ev ney. Êd resmî ev ney. Bavê Qewal Geltawsê her wer me şêrpik wê bînê şêrpikê Şîxadî. Ew çi wezîfeta wî ye û çi mana wî ye ji ber çi? Walla şêrpikê Şîxadî teb'an yanî bêgune ne her tiştekî resmî dînî ye meselen. Alekî çêkirîna keyekî bêt ziyaretî bit zemanê berê diraf ne kaxez bû. Hemû meden bû yan zêr bû yan meden bû. Xwe berdine şêrpikê de tiştekî mestûr e ev yek. Û saniyen wextê digere qewal li welatê dûr çûna gelek erda êzidî lazim bête morkirin ji kaniya spî. Lazim êzidî bête morkirin. Xwe gotin bi navê Şîxadî em dê avê di vî şêrpikî keyn û fi'len şêrpikî wextê çê dikir lazim bên ava kaniya spî mor bikin. Mor dikirin û diben dibêjin ava şûna kaniya spî şûna ava kaniya spî tijî av dikirin û şûna şûna ava kaniya spî êzidî dane êzidî vedixwarin di heta bi xofê herek. Ev mûcibê îtîqada êzidîyan bû. Bavê Qewal. Helbet kîşik wekî şû ket qelen wê next yanî. Em bînê next, bînê qelen. Û Xwedê niho li nav welatê me êzidîya gelek wê digiran û gelek me nexweş e. Vêca nizanim dînî helal e qelen ê heram e an tiştek wez jê zanîba bo me ron kirina. Êdî dê te biqînin. Me ji got me. Li hemû diyanete teqrîbenî heram e. Ne bes li me tenê. Li hemû diyanet qelenî heram e dike. Heye eme tiştekî kêm. Li hemû diyanete tiştekî remzî heye. Eme teşcî'a nextî vê gelekî vê zexemiyê teb'enî heram e. Û berî me dehekê îctîma'ê mala me çêbû li Behzanê, Mîrê Şêxa û Babê Şêx û Metbexçî û Pêşîmam û Çawîşê hazir bû. Meznê Êzdiyê Tincatê hemû ew tuwafê û serê salê bû. Li mala me ma, li mala me me qerar da ma erzan kir. Yê Êzdî belngaz bû, ekserê Êzdî ye. Wextê Êzdî zengîn bû rabû xirab bû. Ema teb'an qelan li hemû diyanete wesenê helal e. Bavê Qewal micêwir e. Her gundekî me em dibînîn micêwir lê heye. Ew çi mana û cêwirê ye û wezîfeta wî çi ye? Wezîfeta wî çi ye? Ew wekî lew rêxistina Hemedalî Kewbenî Ma'rifa Ahkam e. Xwedêdana ji bo micêwirê. Micêwir heger gundekî xasek qubetê hebe û êk dil ber wê qubê rûnê, îdareta wê qubê bike û vêxit û paqij biket wê qubê mesûlê wê qubê bit. Îdareta bigê wî gundî biket. Dibêjine vî micêwir. Ev e micêwir e. Vê neqlê ji ber wê qubê dibete micêwirê gundî çawa mixtar mesûl e ji nehya hikûmetê ji nehya dînî micêwir mesûl e. Bavê Qewal. Li Geliyê Lalişê gelek xas û qelenderên lê heye. Ev ne hemû çi wextî peyda bûn? Teb'an hemû li wextê şîxanî diçe. Yanî çend xasêt me heye û şêx û pîrêt me heye bi şîxanî ve hemû li vî gelî bûn. Her çiyê bêjî ev e şêx e, ev e pîr e, ev e xas e, mana te li vî gelî bûye. Hemû çend êzdiyan bijiyayne û çend li dinya welata bijiyayne hemû şêrê çûye. Çê dibit berê meselen mala wî li zozana bû bes hate hêra resim kirin bû pîr neh deh sala hêra şixuliya 20 salî carekê çê bû çociyê xwe ço bû mezinê menteqa xwe bes jî wekî çaş medresê xerc bî ji vê de xerc bû. Bavê Qewal, li nav çêlkiya batizmî wahey. Çi maneyê li nav wan wahey û li nav êzdiyê dînî ne? Wellahî ev îde teb'an îdeke ya xerîb e. Wan Xewlêr wa hey û welatê Şêx Xewlêrê çêdike û em Başik û Berzanî çêdike. Teb'an Şingarê nîne û li xêr welatê dî nîne. Ya welatê Şêx li wextekî ye û ya ya çêlke li wextekî ye û ya me li wextekî ye. Ya şî ya welatê Şêxê diyarê ya Şîxadî ye. Em zanîn mana wê çi ye û zibabê wê çi ye. Bes ya çêlkî ye. Ez bawer dikim ya qedîm e berî Şîxadî ye. Bes yanî bi mezbûtî em nizanin ya ya kurdî ye. Bes ya qedîm e. Bavê qewal me tu rehet kirî îro û eva xilmetek bû te kirî bo miletê wan و em gelek memnûn în û em hêvîdar în gêncên miletê me li wê derkê ya şirîn ji bîr nekin û berî em şerîtê xwe xilas keyn Me em hêvîdar în ji we hemû hayt rûniştî Babê Şêxa, Babê Qewala Mezinê Qewala, Babê Çawîşa, Feqîr Hecîya, Şêx Derwêşa, Hisêna Kurê Metbexçî. Her yek ji we du axiftina bo miletê Elmanya bêjin wekî şîretê dadguhê xwe bikin Êzidîna û xêra. Kerem ke Babê Şêx. A sîfeta min ez Bavê Şêx im, leqebê min Bavê Şêx e. Navê min ê eslî Niyaz Bavê Şêx e. Û îro ez reîs ruhanî dînî me. Heke Xwedê bivêt ev hatin bo sohbeteke xweş û biratî, muhebbî, me li gel êk û du qedan, me divêtin ji Xwedê reca heye, hûn çin binem weke mibeşîr nav miletî de, Bêjî ez çûme nav Êzidya û min bavê Şêx dît û mezinê Qewala dît û min Koçer dît û Feqîr Hecî min dît û cemaet me dît û em heva hemû fereh bûn vê hatinê û em memnûn bûn heta sohbeta me xelas bû û em gelek dua çîne li ber vî derî vê kapiyê ba Rebûl'alemîn bo selametiya wan Bo saxiya wan, bo rizqê wan em hela helê dikeyn, hela hela miqeyet bin gel cihêlêd xwe şîret bikey, bila miqeyet bin bo vî dînî, dînekî nazik e, î hurr e, î hurr e. Lazim e miqeyet bin li vî dînî. Û serê te sax be. Bavê qewal kerem ke. Walla min divêt Ez teb'an van du sê şîrete temsîl kem bo êzdiyê Elmanya, ê Tirka, ê çûyna Elmanya. Em îro wê di wextekî teng de û tengiyên me û êzidî qeliyan û nîmtîha bûn ji bêtifaqî. Ji wextê Şîxadî û hata nuh em bi melayîna bûyn, em kêm bûyn çû ji me nema sebeb bêtifaqî. Fe em nacih nabîn illa bi tifaqê. Fe ez ji we dixwazim ew ê coyn hege em li gunda bayna û hege li Turkiya bana û hege Sûriya bana û hege li Iraqê bana, hege bê tifaq ji bana û dijminiya yek û du kurba û mizireta yek û du kurba çû nebû. Em tesîr li me nedikir. Bes madem çûn Almanya û nav xelkê û li wê derkê û her kesek wê di neqebekê de û her kesek wê di qulekê de hege min divêt bo xatira vî diyanetî û bo xatira nebê Tawsî Melek edawetê têkûdû bihêlin û xîlafa sabiq di nav xwe de terk bikin û bi xwe lijnekê şekil ken di nav beyna xwe de û bi xwe meclisekê çêken bi miştirikê êzdiyê hemû. Hege bikarin bi xwe erdekî bikirin, ekserî malê xwe tê de ava bikin, da kîj ku kurê kirê twanê ku bibînin. Ne her kes her kesekî di erdekî de be, kîja wî yekî nebînit û kurê wî yekî nebînit, hosa em dê hin dabîn. Hemû xîlafê ê xwe ji bîr bikin, edaweta xwe ji bîr bikin, dijminayê ji bîr bikin, îbtifaq bin, bi xwe meclisekê şekil bikin, her sed malek, 200 malek bi xwe erdekî her bajêrek. Her êzdî li bajêrekî, erdekî bi xwe bikirin, ji hikûmetê bixwazin hemû bi xwe heyekî wek Yehyayê di Bexdayê bi xwe ava bikin û zaniyên newadiya vekin. Newadiya bi xwe vekin, îdê di xwe tê de bikin, zewaca xwe tê de bikin, xweşiyê di xwe tê de bikin, da kîj ku kurê wan ê ku dû bibînin, da ev neqsa çêbîn û karibin nebin. Heke em îttifaq nebîn em dê hênda bîn û mixabin û sed mixabin li sera vî dînî û ser navê Tawsî Melek bi melayînê şehîda me dan. Û vê taliyê em destsiz bibînin vî diyanetî vê rê û di wextê me de ev neqs çêbit. Yanî çênabit em bihêlîn şehîdê di me melayîna me dayên piştî me ew şehîd bi dilnexweş bi piştî me. Lazim em dilê wan xweş bikin em nehêlîn em ew xûnan bela ji biçin. Heyf û sed heyf em pêlîn xûna xûna wan şehîdê di me çûyîn ser vî dînî xûna xwe rêtîn em pêlîn em pêlîn xûna wan bela ji biçin. Û eva şîreta min e bo êzdiyê wan ê ku xilafetê xwe ji bîr bikin, edaweta xwe ji bîr bikin û bi tifaq bin. Bê tifaqî tiştek çênabe. Û silav li wan bin. Bavê Çawîş. Ez bavê Çawîş im. Ez xadimê Şîxadî me. Ez tarik dinya me. Ya min dua ye. Min hêvî heye. Şevê roj destê min pirwesteyê Şîxadî ye û Xudanê vî dînî û Rebbil Alemîn e. Înşellah zû ne dereng ev milet diçe ser rêkeke durist. Dê xweşek bo re çê bit, keremek bo re dê dê êl û dê ji vê dinya ferq bit û dê xwe gihte xweşiyê û minazavan dê hasil bit. Ew tiştê berî no lê digeriyan înşellah dê bo re hasil be. Hêvî Şîxadî heye û Xudanê xwe û Selamu Eleykum. Bavê Feqîr Hecî Kerem kir. Gelî cemaeta ehlê Elmanya û ehlê Tirkiya û êzdiyên me ên hemû deran. Em bi we dua kîna li ber Rebbil Alemîn û tawsî Melek Reîsê Milyakete û vê laşa nûyanî. Li dinê û axirete em bi we dua kîna heka me em nîvê ji Xwedê we dikin. Me divê tifaqeke baş nav we de hebit û edawet ji nava re bêt û ser malê dinyê û ser temaya dinyê hûn dilê kûdû nehêlin û bi xezel pê kûdû negerên û hela hela bi zuretê we nehêlin zuretê we bijikit û xerab bêt bo xatira şîxayê tasî mela we dînekî semayî wê heye we dînekî hur wê heye bo xatira Xwedê simheta xwe xerab nekin ser malê dinyayê ser temaya dinyayê hela hela bi zuretê we hûn destê pîre mêr Barga heka we ser jêkan. Heka we daliqînin hûn her heka Xwedê kir bi hûn êzidîna û hûn ê riya tawsî melek. Belê wele ya mihûm ê mane tişîreta li zarwê dixwe bikin, li piçûkê dixwe bikin. Bo xatira tawsî melek. Şaş nebin. Min çavê xwe nedene alemê. Dinya milkê Xwedê ya em hemû dê mirîn. Û bila haş Xwedê hebin. Hella hella rêya xwe rêya îmanê berneden û rêya êzdiyatiyê berneden. Û êzdiyetî tiştekî bi îman e û tiştekî hur e û em miletê Tawsî Melek in. Û bo xatira Xwedê û Şîxayê Tawsî Melek tifaqeke baş me divê nava de hebit û em duecine li ber Şîxayê dî û xasiyet geliyê Lalişê bo we hema û Xwedê Teala we hema bi tedî wî êzdiya hema êl şerq û xerb û qiblet şimal li hemû dewleta û bi xatirî we. Hisên Kerem ka çûna bavê xwe. Ez Hisên im, Hisênê Feqîr Hesen im, Şêxê Şêx û Berka me, kurê Medbexçiyê mala Şîxadî me, ê duaçî me bo vî miletî û çend êzidiyêt Alamanya û ê li welatê Şêx û li Iraqê û Sûriya hemû kê û. Ez gelek li ber Şîxadî û tasî min ekvanî duaçî me û ez gelek ji wanî memnûn im. Helala bi tifaqa we, helala bi diyanetê we û mihebet û biratiya we. Em miletê Êzdiya gelek miletê Êzdiya li Iraqê gelek silava li we dikin û gelek bo dua çîne û hela hela başiya we û biratiya we û înşellah bi xweşî daîmen bêje biradere em li hêra careke ziyareta me bikin me gelek pê xweş e lê nehêra û hemû Êzdiyê li Iraqê hemû ka pê xweş e miletê me ji wê derê bê sera li me bidat û înşellah ez ê bi xweşî Serdan dê me nikwa û silavê min gelek gelek li hemûka li mêra, pîreka, zarwa, li xwişkên min hemûka li têk da heye. Gelek silava li cemaeta Weqofkan, cemaeta Êzidiya yêt Tirkiye, yêt Almanya. Înşallah em dê hîna vê derkê wan dê bînîn li vê derê. Avên ew piçûkê xwe û aîletê xwe û hemû çê seval hemû çika bike an beşî xedî duaçîne bo wan ha xoşî û serbestî bi hemû tiştî ha silavat baş lê bike û li miletî bike û hemû çika ser çava bi xêr û silavat ferqa me nîne û ya wan nîne. Em miletekî qencî û xirabîya me hemû çika êka.